Потап упана савӑнтарас тетӗр-и? Апла пулсан Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ катинчи зоопарка сӗлӗ кӗрпи илсе кайӑр. Потап валли сӗлӗ кӗрпи акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Утаман патне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Потап упа Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ картинчи зоопаркра иртнӗ кӗркуннеренпе пурӑнать. Килен-каяншӑн унтанпа вӑл ҫывӑх юлташ пулса тӑчӗ тесен те йӑнӑшмӑпӑр. Пӗчӗкренех алла хӑнӑхса ӳснӗскер чунӗпе йӑваш та кӑмӑллӑ. Ытти упасем хӗллехи вӑхӑтра ыйха путса ҫуркуннечченех ҫывӑраҫҫӗ пулсан Потап кун пирки шутламасть те. Подарили нам его с цирка. Пире ӑна циркран парнелерӗҫ иртнӗ кӗркунне. Ҫак вӑхӑтчен вӑл хӑй пултарулӑхӗпе гастрольсем тӑрӑх ҫӳресе ҫынсене тӗлӗнтернӗ. Халӗ вӑл 5 ҫулта. Вӑл пахча ҫимӗҫ, пулӑ, ҫӑкӑр, батон ҫиме юратать. 300 килограмм таякан утаман сӗлӗ кӗрпи ҫисе ӳснӗскер ҫак ҫимӗҫе пӗтӗм чунтан кӑмӑллать. Ҫавӑнпах зоопаркра тӑрӑшакансем акци ирттерме шутланӑ та. Унпа килӗшӳллӗн кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех Потап валли кӗрпе илсе килме пултарать. Паянхи кун тӗлне 50 килограмма яхӑн пуҫтарнӑ. Сӑмах май, сӗлӗ кӗрпине Потап ҫеҫ мар, кунта тӗпленнӗ ытти чӗрчунсем те тулли кӑмӑлпа ҫиеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важинина, Атнер Корсаков.